voin kolmas olla. Teine! No. Kolmas! Joo, Raul! Raul! Tuleb, tuleb, tuleb! Tuleb, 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 tuleb! Jää! Raul! Tuleb, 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 tuleb! Pool võrku vaatab minna. Keegi Tartu ei tule, või? Ikka tuleb. Keegi ikka tuleb, aga nüüd meie. Hästi, Raul! Plokse üle, üle! Jää! Pool võrku vaatab minna. Keelab. Keegi Tartu ei tule, või? Ikka tuleb. Hästi, Raul! Plokse üle, üle! Jää! Eksib! Raul! Mine, mine! Mine, Raul! Mine, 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 Õige see! Raul! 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 Järjits on. Jaa. Kümmel ei õpetanud. Jalga vahetab kümme. Ei. Oli jah? Mida kätta? Järjits vast. Jaa. Kümmel ei õpetanud. Ikka mulle natuke meil seal. Jalga vahetab kümme. Oli jah? Mida kätta? Lööb veel paar mekki. Aga aega viha leidada tulla. Lööb! Jää! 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 Lööb veel paar mekki. Aga aega viha.